Merhaba arkadaşlar. Kendime bir yeni dünya açtım. Portal çekmiştim daha doğrusu çektim de, deyin çekmiştim portal yapmayı. Bu dünyaya da ben portalla geldim. Daha doğrusu bu dünyayı önceden açmıştım. Portalla bir yere ışınlanmıştım. Şu gördüğünüz gibi portal işte bu. Portalı kapattım. İçinde portal arkadaşlar. Bu dünyada köy yapacağız kendimize. Köy yapmak için bunlar gerekiyor. Alacağız. Bundan ve bundan alıyoruz arkadaşlar ve yapıyoruz. Çarık yapayım. Köylüler. Bir de çiftlik yapacağım ya. Durun ya, çok küçük oldu. Tamam arkadaşlar, yaptık önüm. Şimdi burayı da böyle yapacağız. Yumurtadan yaratayım. Arkadaşlar, köylüler yumurtadan yaratacağım. Cam için. Burada bir tanesini yaratacağım. Yatakta koyacağım. Ocakta koyacağım. Bir tane sandıkta koyacağım. Kütüphane bile yapacağım arkadaşlar. Kütüphane bile. Yapacağım arkadaşlar. Herkes kütüphaneye de gitsin. Ama köylüler yıkarsa uğurlar olsun diyor. Şuraya bir yatak koyalım. Yatak. Ay, yatak. Sandık. Ve fırın. Şuraya yataklarını koyayım. Yatak koyuyorsana lan. Koyuldu. Başına sandığı koyayım. Buraya da bunu koyayım. Ve ilk köylü evimiz hazır. Şimdi bunun bir de bahçesini yapacağız arkadaşlar. Bahçe içinde şunlar gerekiyor.
Şu gerekiyor. Sadece bir tane bir şey gerekiyor. O nerede acaba? Acaba o da ha buradaymış ya. Gözümün önündeymiş. Ben görmüyorum. Mayna. Sorun yaşadım. Arkadaşlar şöyle. Ama evlerini küçük yaptım çünkü büyükte biraz zorlanıyorum. Köylüler. Son ilk köylü evim burası arkadaşlar. Hem de köylü evi dediği küçük olur. Tamam arkadaşlar. Şöyle küçük bir tarla da yapalım. Şurayı su ekleyelim. Kılıçlara girelim. Şunu alalım. Ve suları alalım. Şöyle. Tamam. Hayır. Niye koydum oraya? Arkadaşlar. Lan evim örümcek girmiş arkadaşlar. Şuraya sallayayım. Ve hazır. Tohumları. Bir yere şunu. Bir yere bunu. Bir de havuç çekelim. Karpuz, havuç. Havuç diyoruz. Havuç. Patates. Bir patates. Bir bu tohum. Bir bu tohum. Bir bu. Dur bu ekilmiyor. Bu. Ve son olarak patates. Arkadaşlar burası hazır. Bir tane de inek koyalım. Ya da koymayak. Şuraya bir tane kapı yapayım. Şimdi ev hazır. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla kayıt durdurdum heyecandan. Ne olmuyor? Tamam. İlk köylü evimiz hazır. Ve köylümüz yaratılmıyor. Arkadaşlar bence güzel oldu evimiz. Bu ev güzel oldu. Şu kapı da biraz sorunluymuş. Aha arkadaşlar. Böyle bir evimiz oldu. Şuraya sandığını koy. Ya biliriz. Ben gideyim şu evdeki örümceği kovayım geleyim. Arkadaşlar anlamadım. Örümcek nasıl gitti dedim. Lan burası. Ha benim kapı burası. Lan zombi Clapper nasıl giriyorsunuz? Bir yer kırık mı? Yoksa sizi gebertmem gerekiyor. Tamam arkadaşlar. Son duanızı ediyor musunuz? Ediyor mu? Etmiyorsan öldürüyorum. İlk önce birisi öldürdüm. Selamun aleyküm. Söyle yoksa ölürsünüz. Lan şuradan mı giriyorlar? Yok buradan da girmiyorlar. Ben kafalı tuttum. Camım mı kırık? Camım mı açık unuttum? Yok. Ana buralar kırık. Arkadaşlar o yüzden giriyorlarmış. Vallahi
kolay çözüldüğüne göre şöyle kapatalım. Arkadaşlar bir evi yaptık. Yarın sabah da 2 kütüphane yapacağım. Kütüphane tamam arkadaşlar, ben gidiyorum kütüphaneyi yapayım. Sonra bir daha köylü evi yapacağım. Ne oluyor böyle? Kapan. Çiftçi köylü. Tamam. Tuğlayı alalım. Kitaplıkları alalım. Kitaplık nerede oluyor? Tabii ki de kitaplıkta. Tamam. Şöyle. Ev gibi olsun. Kedileri de olsun. Kedileri de olsun. Bedileri de olsun. Tamam. Şöyle. Şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. 10 yapalım şuraya. 1, 2, 3, 4. Tamam, bu kadarcık olsun. Kızlara bakar. Bence burası. Tamam arkadaşlar, kütüphanemiz böyle olacak. Ev gibi olsa bir de güzel kütüphane. Çıktık arkadaşlar. Yine girelim. Budur. Tamam arkadaşlar, kütüphanemiz yapılıyor. 5 tane köylü evi olsun. Bu kadar köylümüz olsun. Demir golemle yapalım. Bizi korusun. Kütüphaneci tutacağız bir de burayı. Arkadaşlar, sonra da videomuzu sona erdiririm. Olur biter. 14 dakikadır çekiyorum. Şöyle. Kitaplıkları da koyarım. Sandalye de koyarım. Sandalye, masa da koyarım.
Buraya sadece zaten köylüler ve ben geleceğim. Bütün köylüler gelebilir. Elmasla yapayım mı? Yok ya, yapamayacağım. Diyeceğim, oynuyorum zaten arkadaşlar. O yüzden elmaslı olmasına gerek yok. Arkadaşlar o yüzden öyle olmayacak. Ben de hayatta kalmayı oynarsanız belki paralı yapabilirsiniz. Ben hayatta kalmayı oynamayayım, sevmiyorum da. Her zaman onu oynuyorum. Deneme sürümünde de hep onu oynuyorum. Tamam. Şöyle kitaplıklarımızı dizelim. Kütüphane şeyimiz oldu. Şöyle. Arkadaşlar şöyle dizelim. Alçimen olsun. Çok yoruldum. Daha doğrusu hani şey yapacağım ya. Daha köylü evi. Bu tamam. Şuraya da bir tane. Tamam, köylü yumurtasını koyayım. Köylü yumurtası kılıçlarla da. Yok, bu köylü yumurtası değil. Lan köylü nerede? Hı. Geç lan köylü. O tarafa geç. Size daha ev yapacağım. Tamam, sen kütüphaneci ol. Sen de ziyaretçi ol lan. Şurayı kapat. Siz buraya bakmayın. Ben hemen şuraya bir masa koyayım. Tamam. Ha. Şöyle otur. Şuraya taraflara da otursunlar. Ne yapayım? Sen buranın hizmetçisisin, tamam mı? Görevini yok yoksa buradan çıkamazsın. Tamam mı? Kütüphaneyi de böyle yaptık arkadaşlar. Gel. Gelsene, sana bir ev yapacağım. Lan çıktı lan. Kütüphaneci bile bulabildi. Bir tane şöyle şey çekeyim. Arkadaşlar şöyle şey çekeceğim. Koyacağım lan. Tamam arkadaşlar. Koyacağım. Şu tarafa. Buradan çıkamaz. Durun. Gidin ananızın babanızın yanına. Tamam. Siz benim çocuklarımsın.
Çoğunu öldüreceğim. Öldür, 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 öldür. Lan bak benim eve giriyorsunuz. Tamam. Vay. Oha da ev yaptım. Arkadaşlar ama ben eve sar. Sen burada yaşıyorsun, tamam mı? Şimdi demir golem yaratayım ya. Şu zombileri öldürsün. Şu bal kabağı da alayım. Ha tamam. Şimdi demir golem sizin işinizi bitirdi lan. Demir golem de işte böyle yapılıyor arkadaşlar. Sonra bal kabağın üstüne koyuyorsun. Golem, golem bakın. Bak. Golem bize saldırıyorlar. Okçu falan geldi. Tamam ben çocuklarımla yatayım ya. Çocuklar ben uyuyacağım. Derim ya da uyuyorum. Arkadaşlar köy kurduktan sonra görüşeceğiz. Lan sen bizim örümcek nasıl yürüyor hayret ediyorum. Çocuklarım ben uyuyorum lan. Siz sonra siz uyuyun. Arkadaşlar şimdi biz köylü evini 3 tane daha yapak ev. Lan şu çocuklar da gece dışarıda kalmış ya. Zamanı. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bir şey arayacağım. Kapısı kırıklarda. Siz uyudunuz mu? Demir golem kurudu belki. Anne. Arkadaşlar şöyle bir tane daha ev yaparım. Tamam 4 tane ev yaptım. 3 tane daha yapayım. Ev bitti arkadaşlar. Bunun bahçesini yapmayacağım, kendi yapar. Arkadaşlar bu arada sınıfınızı
Ve en sevdiğiniz dersi yazmayı unutmayınız. Şöyle. Çok zaman kaybettim. Kasaba bak kasaba. Tamam, kapısını koyayım. Sonra şeylerini koyarım. Tamam. 4 tane yeter belki. Arkadaşlar bize bu kadar şey yeter belki. Şurayı dükkan yapayım. Bakkal. Bir de şuraya tuğla koyalım. Tamam arkadaşlar. Tamam, bakkalımıza bir tane daha köylü koyayım. Köylü yumurtası. Ay, yumurtaları geçtim arka. Sen buranın bakkalısın, tamam mı? Ben şu ev ve yatak koyayım, sandık koyayım. Şöyle gireyim. Yatak ve sandık. Arkadaşlar, benim oğlanlar kendileri arkadaş büyükmüş. Daha bir bakkalcı, şöyle koyayım sana. Ben bu ses istemiyorum. Tamam arkadaşlar. Bir tane daha ev yaptım mı gidecek videolar ayrılacağım. Tamam arkadaşlar. Tamam. Bitiyor. Çok yoruldum. Vallahi de çok yoruldum. Şu köylülerin şeyini yapayım. Tamam arkadaşlar. Bu kadar şey yeter. Bakkalı da yaptık. Doğru da koyduk. Şöyle koyalım. Bu da çok küçük oldu ya. Şöyle. Sandık. Bakkala gideceğim, daha malları koyacağım. Tamam arkadaşlar. Tamam, bitti işimiz. Şu bak. Buralara da köylü koyduk mu bakkala da gidelim. Bakkal. Bakkalcı amca kaçmış.
bakkal. Ben şöyle mallara bakayım. Şuna tavukları bırakayım. Ne? Ha gittiler. Patates koyayım. Havuç koyayım. Arkadaşlar. Tamam, biraz daha bir şey koyayım. Mallar, yumurta, elma, ekmek, balık da koyak, kızarmış et. Şundan az koyacağım. Çünkü bunlar altın elmas sevmiyorlar. Ya. 10 tane koysam yeter. Tamam. Malları da koyduğuma göre buraya bir tane bir köylü koydum mu videomuz bitiyor. Bir tane bakkalcı koyalım buraya. Bakkalcı, sen buranın bakkalısın. Dur. Dur, şuna mı kaçtı yoksa? Sen de mi kaçtın yoksa? Kütüphaneci duruyor. Tamam. Arkadaşlar vallahi da bunlar şunu tek atacağım lan size. 3 tane köylü kalsın. 3 tamam. Bir de benim yavrular kalsın. Lan yavrularım. Onlar arkadaşlarıyla oynuyordu lan. Arkadaşlar videomuza ara verelim. Videomuz burada bitiyor. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz.